Anginnya ke sono sih. Nanti lu nyari ini saya bisa dibawa sarung ke sono, katanya mau ke rumah. Anterin ngaji anak-anak, terus mau muter ke rumah. Ini sama nyam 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 nyam. Ngadem lah pasti. Ngadem di sono. Kita tes tayangan padang. Ini udah dicoba. Ya, Pal. Pal. Suruh turunin dikit dah layangannya dah. Siapa yang naikin itu? Dikit. Iya. Kalau enggak suruh main kesini aja. Nah, ini lah dia pendek masalahnya. Up. Masuk lari. Taruh dulu, taruh. Taruh dulu, taruh. Udah nonton belum YouTube-nya? Belum. Ya. Namanya apa judulnya? Udah. Oh, udah nontonnya Mirjan. Oh. Judulnya apa nih? Oh. Anginnya. Itu dapat. Dapat. Mana layangannya nih? Wah, nyangsang guys. Oke. Uh-oh. Oh no. Lakban gede. Buset, ngilit. Kita lakban dulu layangannya. Tadi ganti Jerawatan. Orang. Mau lari ini mah. Lihat suaranya. Potong kau ya? Ngeking. Ngedek gedekin aja. Suaranya. Saya nih dari YouTube, dari Angkut lagi lah ya. Mana nih? Guys.